Bore da, bobol. Bore da. Mynd am daith bach arall heddiw yma. Dyn ni'n meddwl mynd i Ben Glydar Fawr heddiw yma. Lle mae Glydar Fawr da? Lle hwnna'n ganol yna. Dyn ni'n ar ben yr, yr A5 yn Llyn Ogwan. Pont Pen y Benglog tu nôl fi. A mae yna geir yn bob man. Yn handi saith yn bore mae'n brysur yma. Dyn. Dyna sy'n man cychwyn, ia. Ddim draw ffordd na, fyna mae llwybr yn dechrau. Mynd yn i fyny, heibio'r holl fyna, ffordd cw. Ffordd ma da ni angen mynd. I llwybr i gyfeiriad llunidol. I fyny'r chwith fanna. Dim trwy'r hafn neu'r trwy'r holl na sy'n fyna. Lwybr gwael ar diol di hwnna i ni Clogwyn y tarw. Dwi'n hynna tro blaen. Y garn. Neu'n Saesneg, Y garn. Dych chi'n mynd am cwm, cwm Cneifion. Mae'n afon draw yna, gwm yna. Peth ydy, de, ar ochr bechau twll du fyna, de, mae yna cwm Cneifio. Heb ben ar ei ben o. En ar ei ben, na dwy goes bren. Henaint na ddaw ei hun. Ie, yeah, mae rhaid i amser ddod efo fo. A ti'n neud pethau gwirion fel cyrraedd i fyny hwnna. Fel bod fi wedi bod yn darllen neithiwr, de, na neud e eto, le. Dechrau fyna, de. Efo'r garn, ganol llyn. Ac i'r ochr, de, dwi'n cymryd hwnna di, yndi, Castell Geifr. Cos mond gafr de, mynd i fyny yna, er bod ni'n edrych efo'n lwybr. Dyma'n gwyrdd yna. Di'n clogwyn y geifr. I'r dde o'r twll du. Un ffordd o'n i'n mynd ydy clogwyn y de. Dechrau rhiwau caws ar gwylod. Felly mae marfa dringo. Iesu, os wedi cerdded i hwnnw. Dim yn topio chwaith e. Dim yn serth ydy. Ie. I ddechreuwyr. Oedd hi fwy o hwyl tro dwytha. Y tro gyntaf, de. Os o'n ni chwilio am Sheila, wel ti dal yna. Arweinwyr fi. Neu arweinwr. Neu ar, arweinwraig. A chdi, yna'n diwedd. Ni fel hyn di wan de. Bwldars. Amball gymaint o balmant, wedyn bwldars, wedyn palmant. Dwi'n meddwl iawn, dwi'n meddwl wedi mynd trwy'r bwlch na hwnna. Lle mae cyrraedd bigog a syth ymlaen i. Dim cyfeiriad yna dwi eisiau mynd. Ni dal methu gweld trwy'r twll chwaith. Ah, maen nhw'n dod. Maen nhw'n dod ffordd na. Arweinwyr. Sgwyn i'm Sheila yma. Oes, mae'n hogan gefn des. Efo plethan. Chdi, Sheila Mark 2. Ar ôl Sheila. Mae wedi cyrraedd yn garreg saeth i. A un sydd y tu nôl fi, Iesu. Dith y rhech, meddwl bod fi'n ddrwg. Godi llaw. A teg. Mwy balmant tan. Cheis i mael gipolwg o Sheila Mark II chwaith. Mi dri di troed ar y sbardun oedd yn mynd. A fod yn ifanc. Dwi'n gweld dim yr olygfa ar y cylondra mewn mynd. Na di rwg. A ni di lleddfu'r sychad dipyn bach. Edrych yn ôl, ie. A ni, llodion, 9:45. 9:45, ie. Mae'n 2 awr a chwarter i fyny yma. Ni wedi cyrraedd y gwastatir o diwedd. Edrych fyny am y cymal nesaf ond. Y cymal nesaf di fyny'r i hafn bach yna efo, efo cerig yna. Yn y sgri. A un gwylod, mae'n yr un top. Dyn hwnna di'r llwybr sy'n cael ei droedio fyna beth arall. Mae'n bosib mynd i'r ochr hefyd, ond yr un peth o'i gyn diwedd. Dyn, gawn ni chwarter awr bach yma. Ni ystyried. Dyna at y llyn, llyn y cwn yma. Ac i wylod yr lle mae'r sgrin yn dod allan. Un am un ffordd na. Edrych yn... Mae'n ipyn o gam, sdi. Ar ei serth yna. Neu fyny i'r chwith yna, beth mae'n edrych fel yma, fath afon. Wedyn ar deg yna eto i fyny. Dwi'n gwybod, gen o beth bobl eraill wneud i, da bod tro. Edrych am yr pellaf yna dros ben llyn cwn, de. Mae'n edrych am mwy leilio. Neu hwnna ni weld o o'r achub. Bosib. Edrych lawr yn llyn cwn, sydyn. Yn gwrando ar rhein yn siarad yma yn dweud 25 munud o i'r top. O, pen lawr a slog. Awr lle. Ni'n sylwi hwn drwy blaen chwaith ar ochr uh, llun y cwn yma. Llwybr. Rwy'n mynd i draffaeth ar ei cerig yma i ddangos y ffordd. Na. Troi rownd eitha sydyn. Dydy fforch yn y lôn. Dyn hwn oedd yr un serth de, llwybr gwylod. Dwi'n gweld lot o bobl yn mynd ffordd na. Fe ni'n meddwl gwely afon. Mae'n eistedd gwely afon, mae ddŵr edag. Dwi'n mynd i ffordd na. Dwi'n ffordd na dwi am mynd. Eisiau reid ar hen ddihareb agos. Ar y deg mae dal be. Ceffyl, ac i. Iar. Lle mae'r iar? Sa'm geir yma de. Gath o ddafad arall le. Dyna mwy nag yna. Helo. Yna amryw llwybr yma fel ydych chi'n gweld. Helo, Ynys Môn yn Pendraw. Un i chwith yna. A, pobl yn fyny'r afon ffordd i Shirley. Ac un i'r dde. Ffordd mae gymaint hawsach. Mae bach uwch de. Nil i camera fo'n hynny. Be mi lawr am Llyn Idwal. Tron i Graig. Allan Ogwen. Ac teg adra. Da chi gyfeiriad Nant Peris yna. Di esgair y felen lawr yna da. A swn i roed yn dod lawr o fyma de. Neu dos am llwybr iawn. Dwi'n gweithio dy ffordd at y llwybr sy'n mynd fyny garn yna. Mae bobl yn dod o bob cyfeiriad. Fel nes i. Gweld y wyddfa fwy clir. Ganol llyn nhw. A sgwnes y crib goch di hwnna i'r chwith. A be di'r mynydd yna i'r dde nhw? Dwi'n gwybod. Mae yna ambell a damad i lwybr yma. Un i'r llall, dda, i dilyn bobl eraill. Hwna, hwna. I fyny. Da ni mewn rhyw hanner canllath. Dwi'n mynd i stopio am ddiod, felly mae'n rhaid hwnna di top. Gwynt ar y copa. Mae un o'r copa hwn. Na, dwi'n mynd i ben hynna. Ynddo dda? Allan, allan i gwrdd ar ei bwlch yn ganol. Yn ôl bach. Dwi'n dod i ben un. Oi, hwnna ddar y gwybr. Hwnna ddar gwybr i fyny. O pen boi, dau boi yna. Bob tro i fynd ar y copa pen rhaid dwi'n dod. Tra gwmpas. Yn ôl dad. Dwi'n gweld y fach ac ystach y gwynt hwn. Os am llawer o dynnu fyny fan agos. Sa mwy o ddringo. Sa mwy o ddringo. Da, da, beidio. Mwy o wynt. O, oh, sy'n dod yma, doch. Sbio lle mae rhaid yn mynd ar y funud. Llyn Cwm Ffynnon i lawr yn gwylod cw. Be oedd hwnna da? Dwi'n cofio pen y gwryd y beth oedd yn llyn na, dwi'n cofio. Beth bynnag. Dwi'n mynd yr ochr arall i fyna i sbio. No spec. Dyna lle dwi'n ei redag i fyny. O, heb di ddod o hwnna di'r copa gyntaf. Bach, nes i fethu cysgodfa yma. Da, de. Lle gwir yn reidio, no, ochr arall i'r... Ochr arall i graig ti eisiau reidio, cos ffordd mae gwynt yn dod tro. Ni, dwi'n dwi mynd dim pellach. Ni gan agos. Dechrau fyna, llun Cwmffynnon. Yn troi, yn un ar ddeg dwi'n meddwl yn troi. Beth dwi'n gweld i gwallt yn cysgod. Llun Llydaw dwi'n meddwl, dwi'n cymryd i hwnna fyna. Ar y llwybr, mynd i fyny am y wyddfa. Wyddfa, a dwi'n cymryd â grib goch di hwn. Fel llun. Be dwi'n edrych ar nhw? O ben glyder fawr yn y gwynt. Mae o'n cerig yma, cerig. Drawn glyder fach. Ta-ta i'r copa bach a'r copa arall, Bengals Fawr. Dwi'n chwilio am rwla fi'n oddi ar y llwybr, te, i eistedd lawr yn y panad. Pen draw, edrych yn dda, dim ond am dy wair yn yn y graig. A bach o gysgod o'r, dwi'n gael wynt, awel. Awn iawn yna. Edrych yn ôl am y copa, gweld o bobl yna wan. Mae dal dyna. Dwi'n yna mae'r llwybr yn dod allan i. Dwi wedi dod yma i gael. I gael! Iechyd ogia, iechyd. Neu ta-ta i'r i'r glydar fawr. Garn bach, llwybr. O, beth aw. Da, dyn, de. Cae meini, de. Dwi'n mynd dweud bod y llwybr di diflannu, de. Sbia, y pentwr a gerig ma. 1, 2, 3, 4, 5, 6 o fedrai weld ymlaen i. I cyfeiriad yna. Dwi'n Sa ti drysu mewn niwl eich de. Swn i'n meddwl de drawn fforcwd i hwnna clogwyni lawr hwnna. Dyn, ddim eisiau crwydro ar agos yr ochr yna, agos. Sbet defaid yn boring gyda, sy'n blydi gwair hwnna, dwi'n meddwl. Edrych yn ôl tamad ar y cae meini, boed o drwyddo fo. Mae'n edrych yn lwybr gwell draw fanna, dwi. Awn ni fwy'r gwylod. Oddi ar y llwybr i mach. Gael cip olwg dros yr ochr. Wel, sy'n rhaid ni ddisgyn, ie. O! Mae rhaid yn dal rhywbeth yna. Bwy Llan Jones, bwy Llan Jones. Mae'n licio hwnna o gwbl. Yn deud y llynedd, ie. Union i ddiwrnod cyn i fi ddod i fyma blwyddyn dwytha, bod yna ferch di disgyn i marwolaeth o oddi ar glydar fawr. Rhywbeth fel hyn, mae'n siŵr. Mor hawdd yn neud. Mor hawdd. Wedi sydd y gymylau yma, ynddo? Berig bwyd. Yp, licio na, nôl i llwybr. Llwybr da, diogel, de. A, a perig wedyn. Edrych am y gribin yma. Ni'n gweld sgri yn ganol llun am fi'n gweld rhywun yn cerdded i fyny fyna. Rhaid nes i, meddwl. Cynnig sy'n syni dim. Be sy'n... Be di hwn yma, lle? A gwm di hwn. Dyma cwm Bochlwyd ochr arall. A hwn oedd um, hwn y cwm cneifion mae reid e. Edrych y map eto. Uwchben ar y gribin yna, dwi'n gweld y llwybr, ti'n graith ar ei beir i drwy'n yna. A hwnna ddi'r tamad de, heriol. Sgramblo trwy uh, cerrig. Edrych ar un ta. Llyn Idwal. Dim llyn bochlwyd yw'n ei feddwl oedd. Be hyn i ddweud am bryfaid, de? Bach. Y stryd fawr Bangor. Mae be, ddim wedi troi o bryfaid i morgrug i bla. Mae'n disgwyl, sefyll yn unfan yma am 5 munud disgwyl i bob asio i gael bach o ddistawrwydd. Ond dwi'n clyfu i'n siarad. Rwy'n cerdded ar y bwncan yna, ffona di mynd lawr i'r gribin. Mae'n dechrau lawr yn bach, de. Dwi'n cymryd llawer o... Ddim yn gymaint i weld yna, guys. Beth anghyfarwydd. Dwi'n gweld hwn ar map, de. Sy'n sôn di'r wain gron o'n mlaen i. A, llwybr yn yna. Draw pen draw. Ah, okay. Dim, ddim bwriad mynd na dwad ffordd mae eto, byth eto. Dwi'n mynd unwaith. A chi, neu gan i chdi, hwnna di lot, di boi.